My Father, why have you forsaken me? Nyimbo ya Mulungu Yesu Kristo pamene ikufika pa korasi akulankhula Yesu. My Father, why have you forsaken me? Pena pacha Yohane akulankhula munyabira ambuye wanga sanandisiye ine tiwaenda limodzi koma tsopano Yesu alimuna wakaisomani Yesu Kristo alipamtanda akulira nyimbo ya mwana wankhosa. My Father, why have you forsaken me? This is the song of the Lamb of God. Ndipo is only the one for the first servant who shall manage to sing this song, to have the experience. Imene Yesu anayekana nayo. Imene one for the first servant isakala pasikula pasi pamene milili itayama kubwa pamene mkachisi mutazasa usi pamene mkope Yehova itatetemuka. No prayer can reach the heavenly temple. These people, the one for the first servant, shall have to sing this song. They shall live in this song when probation is crossed. They shall live in the sight of God without an intercessor. Yesu Kristo atasia kutetezera. Yesu Kristo atasia kuwatetezera. Mulungu atapeleka iwo kwa siku na pasi. Mwayese ngati muwakananga. This is the song of Moses. Ndichifukwa chake Bible kulangula on chapter 14 verse 1 and at what English chapter 14 verse 1 verse 1 ndipo ndinapenya taona ni mwana wankhosayo alikuyimirira pa phiri la Ziyoni. Alikuyimirira pa phiri la chani tikolowa tsopano phunziro lako. Ndinapenya ndaona mwana wankhosa akuyima pa phiri la Ziyoni. Ndipo amuziniye gulu lalikulu 144,000 atakasimuti with the seal of the living God. Pambuli pao pazina la mwana wankhosa. Pambuli pao pazina la Mulungu. Chapter 14 verse 1. Koto kuti when you see the 144,000 mukaona pambuli pao Bible kuti pazina wa God. Mukaona 144,000 mukaona Yesu Kristo mukaona tate ni chimosi awa ndi amene aphunzitsa ndipo awa ndi amene alandira mfumu ya masika ni awa amene nditu indeti achoka mchiyang'ango cha dziko lapansi. Nikadakuona inu ana Mulungu mukale pakati pa 144,000. Take the only book limene akuti phiri la Ziyoni. Ndipo in the Yesaya chapter in the 2 atingotiwerengera Yesaya chapter 2 angotiwerengera ana Mulungu. Yesaya chapter 2 akuti ninaona pa nyanja ya Mandara kapena nditu indeti alipo anthu ambirimbiri akuyimba nyimbo ya Mose ni nyimbo ya mwana wankhosa. Komanso chapter 14 akuti the Lamb of God himself shall come to indeti Mulungu indeti atatumiza mwana wankhosa Yesu Kristo kutakuwa kwaya master of this experience. Isaiah chapter indeti 2 verse 1. Verse 1. Mawa hine Yesaya mwana wa Amozi anaona wanena za Yuda ndi Yerusalemu. Verse 2. Ndipo padzakhala masiku otsiriza kuti phiri la nyumba ya Yehova lizakhazikika pa nsonga ya mapiri ndipo lidzakwezedwa pamwamba pa zitunda. Akuti the days gonna come in the last days when the mountain of the house of Israel shall be on top of all the mountains and above all hills, and mitundu yonse idzasonkhana kumeneko. Ndipo mitundu yonse zikula pansi. The all the Gentiles shall flock to the mountain of the house of the Holy One of Israel. As they sing the song of Moses, as they sing in the ascents, I would sing my party, resound nyimbo. Ndipo zitakutukira kupiga mabaturika la Yehova na yankula na mishani. Ndipo anthu ambiri adzanka nati tiye tikwere kunga kuphiri. Tikwere kupita 144,000
ndipo iye adzatiphunzitsa za njira zake. Ndipo iye adzatiphunzitsa za njira zake. Ndipo tidzayenda m'mayendedwe ake. Ndipo tidzayenda m'mawu a Yehova. Ndipo chifukwa m'Ziyoni mudzatuluka chilamulo ndi mawu a Yehova kuchokera m'Yehova. Kuti ukawerenga Bible sinaonepo chapter chofanana ndi chinzake koma ndi chomwechi. Na utotumika hapo Mungu musaseke pamenepo mukweta kuzanja mpite ku Mika chapter 4 ndiye tuone zinga kulemba Mika ndiye tuone zinga kulemba Isaya chifukwa Yosefu akolondola kwa Farao akuti pakuti zinthu zimwe zoka kawiri muzidikia kuti ndizokazikika zisachitika Farao madreams wa alipo awiri kuti alipo awiri a Farao ni kuti zisakazikika ndipo mukurupirire ndipo Mika chapter 4 akutishani verse 1 koma kudzachitika masiku otsiriza kuti phiri la nyumba ya Yehova lizakhazikika pamwamba pa mapiri nilidzakuzika pamwamba pa zitunda ndi mitundu ya anthu idzayendako. Verse 2 ndipo amitundu ambiri adzamuka nadzati tiyeni tikwere ku phiri la Yehova ndi ku nyumba ya Mulungu wa Yakobo kuti iye atiphunzitse njira zake. How come the very same chapter is in Mika, the very same chapter, one by one, is in Isaiah? Can you believe it? Mungu atutangize. Pikiri za Mungu. Kuti iye atiphunzitse njira zake, ndipo tidzayenda m'mabande ake. Pakuti ku Ziyoni kudzatuluka chilamulo ndi ku Yerusalemu mawu a Yehova. Na verse limenelo ku Isaiah ilipata? Okay, pikiri zani? Verse 3 ndipo iye adzaweruza mwa mitundu yambiri ya anthu nadzadzudzula a mitundu amphamvu ali kutali ndipo iwo adzasula malupanga awo akhale makazi. Mukawerenga mafesi onse wali Yesaya chapter 20 mwayiwerenga tapita na Yesaya chapter 2 mufufuze lesiro ndi verse chani Yesaya chapter 2 verse 4 akutishani verse 4 iye adzaweruza pakati pa akunja adzadzudzula mitundu yambiri ya anthu ndipo iwo adzasula malupanga awo akhale zolimira ndi mthungo zawo zikhale anangwa. Let me tell you, brethren, God is about to do a special thing here. Chinthu chinchokazikika ndipo nditu mwana umene akusema mapiri very soon okudukuzuka ndipo hunda pano limene Nebukadneza adalilota mu Daniel chapter 2 mwana umene ndiye phiri lalikulu ndi Mount Zion limene mitundu yonse ya dziko lapansi idzakhululukira ndipo Yehova akulankhula matane loto iliona ndipo kumasiro kwake kwakazikika very sure mwana usipewa panamanda utakhululuka chokera mapiri utasemewa mapiri in the mountains of God. God shall prepare your people and we shall take off of this world by a storm. You can be a member of that mountainous rock. You can be a member of that group of people who God is preparing right now to take over the world. For Babylon is foreign, has been foreign for some time now, but now it's totally foreign, has become a dwelling place of demons, evil spirits, every unclean, hateful, dirty, and I'm going to Bible will come out of all my people, come out of all my people, for the wedding of the Lamb has come, for the wedding of the Lamb has come, and his wife has made herself ready. Listen to that. Yes. Anango. Akurangura. Mungu. Pamene panati panchipwa. Pandora upatira konzero koma. Amen. Zinawaitana sina shamba. Na Mungu. Sana konseke. Brethren, if we're not careful, ana Mungu
something gonna happen. Ndito Matthew chapter 25 verse 1. Akugamba za kupandura mwana wankhosa. Akugamba za anamwali anapita kupandura mwana wankhosa. Anapita pamene nyimbo zikuyimbidwa pandura mwana wankhosa. Pamene nyimbo azeze akuimba. Pamene antu akuja chakuja chochokera kumamba pandura mwana wankhosa. Mutara muli kuti pamene nzaru akuja mapiri. Pamene ana mulungu akuzikutura ana mulungu kuzikulira kuti mulungu apereke chose ziswacho mzimu wake. Understand verse 3. Matthew chapter 25 verse 1. Verse 1. Verse 1. Pomwepo ufumu wa kumwamba udzafanizidwa ndi anamwali 10 amene atenga nyali zawo natuluka kukakomana ndi mkwati. Akuti pomwepo ufumu wa kumwamba udzakhala ngati anamwali 10. Anati anamwali, it means virgins. Ni iwo amene ali ndi amuna, ali ndi mwamuna mmodzi, mwamuna wamtanda, ali ndi chonga chimodzi, chonga chimene chipezeka m'Bible. Amene ndi anamwali alipo ambiri muziko lapansi, muzipembedzo zosiyana-siyana. Kodi Isilamu alipo anamwali 10 ya Yehova, ngakhale ku Katolika alipo anamwali 10 ya Yehova, ngakhale kuno Victory Hall anamwali 10, kuzisepe kusebente kuli anamwali 10. Koma anamuro onse anaina kutuluka kukakumana ndi mkwati. The first group of these anamaris ni iwo amene ali chonga Seventh-day Adventist anaina kutuluka kukakumana